Ya live dór dór. Live, live. Thík asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam Muhammad Saidul. Añí Amerikar así de, Bangladecor Georgia. Toi aijja mane añár bóin Razia Sultana añár lói asé. Aijja de mane bicibbar, ere aijja last day. Toi añár bútore goille, bútore, onora iyan sóbe dekó, live dekó, kessú añára zuban mazé, Rohingya hotár mazé, kessú mane muúntu buzá goittó sai de ki, ki ki, mane, onora hálot hondilla, ekdom hálot hondilla, hálot hondilla, iyan, mane, añára tomar kessú Assalamu alaikum, cúkuriya añár Rohingya bái boin. Alhamdulillah, aijja Rohingyar case gán de aijja, mane case zennán duniyar beggúnottu boro court zennán hoór añára justice, ICJ, yiánor mazé kintu aiccé, yián kintu honó kéla hotá no. Añára aijja 70 bosór dóriyaré añáráre marer dóre, aiyí zai hoi loi honikka no fúne. Aijja añára edúkkun bái boin de fa, añára edúkkun háraiyaré hoit fari, ítara Allah nosib, Allah taala rohmot goró, jonnotbasi goró. Aijja ítarar ruur dam, añára hoit de ki ruur dam diyaré aijja añára ICJ court or mazé asé, Allah taala rohmot goró. Mane añára ekkán bisar duniyare diyé, ebong duniya yián deké. Borma, Borma añí no hoiyum, kiyólla Borma añár dec, Bormar government hoiyé. Bormar government e zindegi bór misá hotá hoi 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 aiccé, ói ebbar ódde misá hotá hoi ere hoódde. Kintu ere hoódde hásá, yián beci, mane, Allar cúkuriya de, ítara ze hotágin hoiyé, barbar hoódde añára misá, añáráre en gorér, añáráre en gorér, Rakhine State or mazé honó giya nái, boi nái, ítara repatriation tará toiri, beci hoiyé, mane, hailla hotá hoile hoito gele tará, mane, añárálla giya beci domana raikké, mane, tará hotá mozin, añára tará no mani. Ebong Aung San Suu Kyi yó to mukóttu Rohingya to no hoó. Ekkán hotá mone raikko, ibá Rohingya no hoó de, yián kintu añárálla beci boro ekkán mane zena hoó plus point óiye. Kiyólla genocide cúdu maincé marile genocide no. Maincóre, maincór nizor forisoittú deny gorón yiáno genocide. Ebong Aung San Suu Kyi ye yián duniyare dehái diyé. Ebong duniyaye zinnare hoó, duniyar suar hoó de iye haillai fai giyé goi. Aijja binna, mane añárar fokke, añárar Gambia óiyore añárar Rohingyar fokke, mane ítara hailla zedikkún añárar name, mane añárar Rohingyar name zedikkún giya goijjé, ki hoó, bonnai goijjé, inore ekkán, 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 ekkán tará sual diyé de, alhamdulillah, sualore lora faribó de, duniyar mazé ar honó hákim asé na attú. Kiyólla duniyar boro hákim gin ere boi asé. Ítarar ar honó hákim no, Allah asé de. Allar nise hákim. Hákime fúinne ebong ekkán hotá mone raikko, ítara hákimor bútore to tará nizorare, tará mane ítara añca, tará to lage de ítara iya gore. Mane ki añcani gore, tamacá gore. Ere tamacá goitto no aiyé, tará tamacá goitto aiyé. Tará bisar saito aiccé. Añára incállah bisar faiyum. Incállah. Aijja háijjum ne, yawa, zittum yián no. Kintu añárar hotágan duniyai fúni yián ekkán mesal, yián ekkán itihas ói giyói, history ói giyói. Duniyai añárare mone goríbo Rohingyaye aijja heram asé de, Rohingya aijja heram asé de. Mor bái boin ókkol, iín añára no, añárar óurot tákkar leader ókkol, activist ókkol aijja dur mazé añára tuille ítara círit kúijje, añára círit mazé añçiyaré duniyare hoiyí, duniya añárar hotá hon fúner. Alhamdulillah, incállah. Te tuáñra dua loi añára eçe aiccí de. Tuáñra dua sára añára eçe aái faijjí de no. Tuáñra dua hoitó añára ruh to mori giyé de, tuáñra ruh to, tuáñra perecani dua. Allah tuáñrar uore rohmot gorouk. Ar ekkán yián mone rakíba, añára ekkán foror decor mazé así. Ekkán añára kiri basi táki. Ekkán sorkaror birudde hók, ini kini gorí aré soli zaiba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah dua goijjó. Kó, hai. De, toi Abu Kalam bái, toi one to European Rohingya Council member hísabe, Toi onor kessú, añárar koumor kessú message dibolla sónne, asóle añárar koume to beci English no zane de asé. Toi hóbor to din to ene urainna urainna hoiyóre zargói de. Toi eçé to onora aijja 3 din foijjonto eçé asó. Toi kessú mani onora buijjó de ibar hotá, etolla Bormare kultu hoiyé, Gambiyare kultu hoiyé. Toi hoiyé de eçé bútore kessú, hono kessú óibo né? Ki hono kessú añárar koumolla kessú hono háir óibo né? Mani eneka añárar koumor hono Ruáingga hotá. Ek nombor mazé añí, añára zedún bái boin kemor bútore asé, Bormar bútore asé, Terbalot tole kemor bútore asé, Saudi Arab, Pakistan, India, Sri Lanka, ar Europe mazé asé, beggúnore beci beci salam. Toi onora dua loiyóre, hás gorí añárar mozlum bái boin, ítara dua loiyóre añára eçé foijjonto aiccí. Toi añár denari dhákottu añár boin Razia Sultana tíaiyé, ibáre duniyait asé Rohingya human right lawyer buli hoó. Toi dine raite gúm no za, gúm nai, hoto mac age Saudi Arab mazé aiccé, raite flight loi aiccé, hoto zaite 3ta bazi giyói, bina 10ta baze añár conference, endilla añár aijja conference, raite 12ta bazi giyói, háilla añár flight, gúm hore dibo. Raite dine gúm no za, ene dine raite asé, uggwá lawyer hísabe Allah taala añáre asé, añí mouka diye, añárar bútottu Allah taala lawyer diye, endilla oinno zin, yara bútottu, ar nobi zin hoiye, añára zin activist ókkol asé, ar Rohingya leader ókkol asé, añárare eddur foóñsaiye. Toi yar agottú añára beggúne dua loiyóre añára asé eçé aiccí. Toi himmot hoó de háribo no. Allar mazé insaf bizar, yani aijja noile háilla. Ek hoó Urdu mazé der aye durust aye. Yani deri gorí aile, lekin insaf fai. Sóiyi, yián hoó, yián hakikot. Toi añí bar bar hoi, Allaye bole duniyar mazé fiyarare usila banai fele. Duniyar mazé ekkán Gambiya mazé ekkán Afrikar dec, ekkán gura dec, sirf 20 lak manúic. Itarare añáralla Allah taala usila banai diye. Hé yar asé Justice Minister Abu Bakar Tamadu Mari. Híbare Allah taala usila banai diye. OIC reference gorí, ziya OIC aijja 40 bosór foijjonto añára insare ere ani no fare. Iyanor moksod ki? Ó fiyaraye hátire mari fare. Hoibar, yani, hánaye hábare, yade ute asé, Abrahaye hamla goijjil de, ababil diyóre, háti ókkolore lockore hótom gorí dibo. Yani, añárar iman to, iman de añárar uore biccác rakiba, añára musolman, añára Allar uore biccác raki, hás gorí dinor ehtemam goriba, fosad dure tákiba, bade afosor maze ziba dang ói táke, ito tákibo, lekin oinno koumor montu bái milai no goriba, Allar waste no goriba. Ói ze zikka gore, ikka goitto to Rahman, hóraf gore dóile, iba Allar hañse dua goribo, Allah ikka hedayet dibo. Há. Toi añár bodda Iliyas bái, iba óilde Netherlands táke de, iba foila ICC iba goribor agottú, iba eggúa eçé speech dil, onora bekkún deikkó. Toi iba kessú eçé asé, iba yó aijja 3-4 din foijjonto mehénnot gorér. Toi kessú onottú, añárar kemor mazé asé, bútore asé, baár kúla asé, kessú message dibar asé, one, ba, suciye hoiyé de inti kessú, eçé kessú comment ókkol asé né, añárar Ruáingga hotá mazé hoó na. Kurbani, Allah taala ida asé, añárar mamlare ICJ, ICC, worldwide asé, añárar case ókkol tulle, tuáñrar usila, tuáñrar roktor, tuáñrar asé sacrifice or, tuáñrar asé cóhidor bodola Allah ida asé, aijja eçé case ainde diya. Tóile hár ekkán mamlar mazé duwá part táke, uggwá zitibo, uggwá horibo. Tóile Allah ye zitaibo to honnare, ziba hók, ziba sóiyi, hakikot asé, ibare zitaibo, yián óilde ki? Yián óilde duniyar rule. To yián ot faisala goribo de, hók or híkka faisala goribo de, ere hono maincé Bormar kanun ot zattu foisa asé, ze dhoóñr manúic, tar híkka faisala dibo, héndilla dec no, judge in héndilla judge no. Itará faisala dibo de, honnán hók, honnán no hók, hók or faisala dibo. Tóile Bormar ere plan duwa, zenne yani ki, Allah taala Kuran Córif ot directly hoiye, "Wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin." Non Muslim zin asé, ine plan gore, Allah ye plan gore, magar Allah is the best planner. Te Allah plan honiba gorí no, Allah plan honiba plan gorí no fare. Tóile yaiyo itara hodún gair Muslim kafir, tóile tara plan goijje añárar zulum goríbolla, añárar hótom goríbolla. Tóile magar tarar uore to Allah ye plan goijje. Tóile magar Allah to ar hono tara plan hono diyo no faribo. Héndilla, zedún niki añáráre zulum goijjé, híin ódde añára ehón añárar lawyer asé, Razia Sultana hoiyé fán. Zedún tará zindigi bór misá hotá hoót asé, duka diyat asé, cíkari gorát asé, bodnam goijjé, eçé aiyóre yó, zedún Nobel faiyé de maiyafua, híbar izzot, híbar aburu duniyar mazé hondilla ói giyé goi, híbar award ókkol, cót cót award ókkol loi félai de, onora añára beggúne hoi fari. Hé durga giri giyé goi de, sirif híbar kiyó, sirif híbar behavior, híbar hotá zoriya. Toi aijja eçé aiyóre de duniyar kúro mundu, duniyar dec ókkol mundu misá hotá cúru ói giyé. Tar mani yián de añára bisar no faiyum, añára de asé hók no faiyum, hé no, onora incállah kessú no mainno de, añára hók faiyum, añára bisar faiyum, añárar sáte Allah asé, añára mozlum, mozlumor sáte Allah asé. Yián añára Allaré dóri raikkum, mogor añárattú dua gorá foribó, añárar boin Razia Sultana hoiba, zedún niki añára Bangladecor bútore kempot así, yián añárar dec no, añára hoddún gorba hísabe, Bangladece keno añárattú government iyóte public e añárar zoriya duk no fa, hosto no fa, tarattú de asé ocánti ówa no fore, añárar tarattú de asé nofrot no. Héndilla gorí añára solibólla kucíc gorí incállah. Añárar hók loi, añárar izzot loi, aburu loi, añára de asé wafes zai de incállah añára ummit gorí. Onora no, añára zodi héndilla añárar hók ziyán fuai, ziyán añára háli ói, añárar case óiye, híyan faidde óile añára Europe ot no táki incállah añárar baba bolla decót añára nize bazi zai. Bana tuáñra no incállah. Añí nize bazi zaiyum goi. Kiyá nizor woton hoó de yián loi sára duniyar hók, duniyar beci besto. Wotonor ekkán muhábbot, wotonor ekkán izzot aburu. Ere duniyar agagura hono Europe ot no fai, no fai, no faiyum, no faiyum, no faiyum. Hétolla onora no mainno ba, añára Europe ot así buli añára cántit así hén no, añárar foran hé. Aijja 2 bosór ói giyé de añí ere foóñssi de, añí de asé traumatize boni giyé goi, añí nightmare boni giyé goi, añí ene hono din no zade, añí Arkanore fúañti no dekí de rait, hono rait asé ba no zade Arkanore fúañti no dekí de, añí de asé ene ocántir fúañti no dekí de. Honó cántir fúañti no dekí. Kiyá koumor furani doron loi 24 gónta bafar táki, híin olla buli de asé yián ói zaibo. Hétolla, ere hono aijja Europe ot asé de zedún activist ókkol asé, ítara yó de zar zar hoito ham gore, mogor ekkán onora dua goró, uggwá collectively, uggwá unitedly añára uggwá ere dec mazé zedún maincé ham gorer, beggún ettefak ói ere keéngori koumor ham manor goribo, ekkán platform ore create gori keéngori koumor ham manor goribo, ziyán niki goto hailla Razia Sultana ye, uggwá conference or mazé goto hailla onora deikko, beggún Rohingya zedún bole beggúnore dahai dahai, sob zon dahai ere, añára beggún ettefak diyan onorar modde dahai diye, onora añára beci kúci zahir goijjo, kiye kúci, kúci zahir gori, kiye sókur faní goijjo félaiye. Héndilla gori keéngori muúmikká añárar hók ham asé, ettefakor sáte muúmikká zaibolla, onora dua goriba, incállah añára beci kucíc gorí. Añár message onora beci kucíc goríbolla sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añára óilde ehón security asé, ehón onora dekíba. Toi yián óilde ICC court, ICJ, sorry, International Court of Justice. Toi añára ehón goríbolla buli añára entezar goijjí, 3:30 baze giya goríbo. Toi yián óilde ICC court. Añára ehón security lla, mane añára entezar gorí táki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.